Sertennman, tou manier, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nahmaduhu, nou proklam so eloz, wa nasta'inuhu, e se avek Allah Ta'ala li tousel ki nou demann ed, wa nastaghfiruhu, e se avek limem ki nou demann pardon. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. E nou demann Allah Ta'ala proteksion kont lemal ki ena dan nou nafs, e kont tou bann lemal, kont tou bann pese ki sa nafs la li fer. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, napena personn pou kapav egar li. Wa man yudlilhu fala hadiya lah. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, napena personn pou kapav gid li. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. E mo temwagne ki napena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, li inik, li napena okenn asosie. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. E mo temwagne ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li serviter e mesaze d'Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O bann ki ena iman, per Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Per Allah subhanahu wa ta'ala enn vre lafreyer. E napa mor exsepte kom enn mizilman. Napa mor exsepte ena iman dan nou leker. Napa mor exsepte ki nou finn soumet totalman a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. O bann dimoun, per zot Rab, selwi ki finn kre zot apartir enn sel nafs. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre laras imin tou an antie apartir Adam alayhis salam. Wa khalaqa minha zawjaha. Apartir Adam alayhis salam, li finn kre so per Hawa alayhis salam. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. E apartir la, ras imin finn repann lor later Allah subhanahu wa ta'ala, finn ena boukou mal e boukou femel. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Per Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou servi so nom dan nou bann tranzaksion. E per Allah subhanahu wa ta'ala konsernan lien parante, gard bon relasion familial. Innallaha kana alaykum raqiba. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, depi tou letan, li pe get nou, li pe vey nou. Ki vedir sa? Allah Ta'ala, li trouv nou, li tann nou, li kone ki nou pe fer, ki li swa ouvertman oubien an kasiet. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O bann ki ena iman, per Allah. Wa qulu qawlan sadida. Dir bann parol ki vre, dir bann parol ki ferm, dir bann parol ki zis. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ki pou arive kan dimoun li dir bann parol ki vre, bann parol ki ferm, bann parol ki zis? Allah subhanahu wa ta'ala, li pou amelior sa dimoun la so bann aksion. Allah Ta'ala pou ed li pou fer bann pli bon, bann pli meyer aksion. Wa man yuti'illaha wa rasulah, selwi ki finn obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so profet, faqad faza fawzan azima. Selwi ki finn obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so profet, alor sa dimoun la, tre sertennman, li finn fer enn veritab, enn enorm sikse. Pou enn, selwi ki ena iman, napena pli gran sikse ki zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou labonn nouvel ki par so sazes infini, par so rahmat infini, li pe admet nou dan paradi. Kan nou pe get enn tipe laktialite internasional e osi mem isi, nou get seki nou apel hala bann mizilman. Nou get mizilman, kouma li ete. Nou poz nou kestion nimero 1, se kouma mizilman finn tom dan sa bann sitiasion la? Kot nou trouv, par exanp, nou retourn, nou dir, dizon, 20 bann ane de sela, nou trouv dan vandredi kan imam ti pe fer dwa lor mimbar, nou dir koumsa, Allahumma ansur ikhwanina fi Filistin. O Allah, ed nou bann frer dan Palestinn. Apre sa, kan nou pe gete ankor, nou trouv inn vinn, O Allah, ed nou frer dan Palestinn, O Allah, ed nou frer dan Lasiri. Apre vini ankor, nou trouv, O Allah, ed nou frer dan Palestinn, ed nou frer dan Lasiri, ed nou frer dan Bourma. Apre sa, kouma nou dir, aster si kan lalis la finn vinn long, kot imam, li dir zis enn de trwa pei, apre li dir, O Allah, ed tou bann mizilman ki ena antie lemond, kot zot ete. Eski nou ena sa sitiasion la, li pou ariv parey, li pou res koumsa mem, li pou anpire, ouswa par devan ena seki nou apel lalimier? E osi, eski oparavan, dan nou listwar, kan nou pou retourn an aryer, eski finn deza ariv nou, kouma nou pe arive la, dan enn sitiasion parey, ouswa mem pli pir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir tou seki pou arive ziska Qiyama. Li finn dir nou tou seki pou arive, bout an bout, ki pou arive ziska Qiyama, seki nou apel bann sign Qiyama. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou sa bann zafer la, me selman, zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou koumsa, tel zour, tel dat, pou ariv tel zafer, sa li pa finn dir nou. Me selman li finn donn nou seki nou apel enn event timeline. Savedir tou seki pou arive an term evennman ziska Qiyama. Mintnan, bann savan zot, kan zot explik konsernan bann sign Qiyama, pou zot fasilit nou konsevwar, konpran sa kiksoz la, zot finn diviz bann sign Qiyama an trwa kategori. Premie, se bann sign Qiyama ki finn traverse oparavan e ki zame pou arive ankor. Li finn vini, bann sign la, li finn ale, apre sa, zame, zame li pou revinn ankor. Deziem, nou ena bann sign Qiyama ki zot finn vini ek zot pe kontigne, zot pe anpire. Epi nou ena enn trwaziem kategori bann sign Qiyama, seki pankor arive ditou kot Rasoul finn predir, e kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn predir sa mem kiksoz la, exakteman koumsa mem li pou arive. Nou pran premie la aster. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena bann sign Qiyama ki finn vini e li pa pou revinn ankor, li finn fini ale. Premie ladan, se larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem. Premie sign Qiyama, se larive de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E sa sign la, savedir Rasoul finn vini. Kan li finn vini, limem sele de laprofesi. Allah Taala finn anvway 124 000 profet lor later, savedir dan sa 124 000 profet la, Rasoul limem dernie profet ki ena. Savedir apartir kan li finn vini, avek so larive, pena okenn profet ki pou vini apre li. Savedir ant li avek Qiyama, pena nanye. Rasoul sallam dir, "Bu'ithtu ana was-sa'atu kahatayn." Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway mwa ek Qiyama koumsa. Rasoul finn montre sa avek bann sahaba. Savedir ant li ek Qiyama, mo dir pena nanye. Donk, nou gagn so larive, ek osi, nou ena seki nou apel so wafat, so lamor. E kan Rasoul sallam finn ale, savedir li pa pou revinn ankor. E sa, se premie sign Qiyama, bann sign ki finn vini, ki pa pou revinn ankor. Deziem, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki kan Qiyama pou pre, pou ena enn dife ki pou paret dan Hijaz. Hijaz, ki sa, letan nou get Larabi, Larabi ena plizier bann provins. Ena bann provins la, zot kase an bann distrik. Hijaz, se provins dan Larabi ki ena Makka ek Madina ansam. Sa nou apel sa enn gran provins, plis ki 500 kilomet longer. Rasoul, pou ena enn dife ki pou paret laba, ek dan Basra, dan Lirak, bann dimoun, zot pou trouv likou samo aswar. Imazine, zordi, ena lalimier partou. Me imazine, kan nou pe dir kot dan enn lalimier kot fer bien nwar, pena plinn linn, pena nanye, kot enn dimoun, li, li pe trouv likou enn samo. Savedir ena enn gran dife mem laba pou ki sa li aparet. Letan nou pou gete, nou pou trouv ki dan lane 654 Hijri, kot finn ena, dan sa lane la, finn ena enn volkan ki finn eklate dan Madina. Li apepre anviron 10 kilomet avek Masjid Nabawi. E sa, so dire ti apepre pandan ant 3 semenn a 1 mwa. Kot, kan ti ena sa volkan la, bann dimoun ki swa dan Lasiri, ki swa dan Lirak, bann la zot, savedir aswar, sa lepok la, bann la ti pe alim lalanp aswar, zot pa ti pe bizin alim lalanp. E dan sa lepok la, nou ena seki nou apel Imam Nawawi. Kot kan li, enn bout kan li finn ekrir, li dir koumsa, aswar kan nou ti pe ekrir nou bann leson, nou pa ti pe bizin alim enn lalanp, zis avek sa lalimier ki ena dan Hijaz la, li ti sifi pou nou. Sa, se parey, se enn sign ki finn vini, ki pa pou revinn ankor. Trwaziem, nou pou gagn, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa bann la zot dir li, montre nou enn sign. E sa montre, sa li afirm ki vremem to enn profet. Rasoul sallam pa ti kone ki sign pou montre, Allah Taala anvway Jibril alayhi salam. Li dir li koumsa, montre lalinn. E dan sa evennman la, Allah Taala desann enn soura. Seki nou apel soura Qamar, soura lalinn. E soura la, li koumans mem par اقتربت الساعة وانشق القمر. Ler finn aprose, qiyama finn fini, vinn pre, e lalinn finn et fondi. Donk, tousala, se bann sign ki finn vini. Apre sa, nou koumans donn nou bann evennman ki pou arive, enn deryer lot. Premie evennman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, خلافة النبوة 30 سنة. Bann kalif ki pou amenn khilafa dan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou dire 30 an. ثم يؤتيه الله الملك ممن شاء. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn larwayete, sistem lerwa, a selwi ki li anvi dan sa oummat la. Nou pou trouv ki, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn ena seki nou apel bann kalif bien gide, kouma Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu, Othman, Ali, Hassan. Donk, letan nou konpil bann la, zot letan ki zot finn fer pandan khilafa, nou trouv exakteman 30 an kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Setadir nou gagn Abu Bakr Siddiq 6 an, apre sa nou gagn Omar 10 an, kelke mwa. Apre sa, nou ena Othman, li 12 an, kelke mwa. Apre sa, nou ena Ali radiyallahu anhu, kot so khilafa li 6 an. Apre sa, nou ena seki nou apel Hassan, kot so khilafa li ti ant 3 a 6 mwa. E sa, li fer exakteman 30 an. E dan sa, apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn selwi ki anvi larwayete. E Allah Ta'ala ti donn larwayete a Muawiya radiyallahu anhu. Lerla, apartir sa moman la, ki nou finn gagn, nou finn gagn seki nou apel enn sistem dinastik. Kan lerwa la, li mor, se so garson ki pran. Nou gagn premie lerwa, se Muawiya. La, nou gagn seki nou apel Umayyad dinasti. Li koumanse apartir lane 41 Hijri, li finn ale ziska lane 132 Hijri. La, nou gagn enn dinasti. Apre sa, nou pou gagn enn lot dinasti ki finn pran, seki nou apel Abbasid. Abbasid, li koumanse apartir lane 132, 133, li finn ale ziska 156 Hijri. E apre sa, nou pou gagn seki nou apel Othmani. Sa bann la apel Lanpir Otoman, li finn koumanse lane 656 Hijri, e ziska lane 1925, ti ankor ena kalif. Ziska lane 1925, savedir tou resaman, ti ankor ena kalif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, apre sa, bann oummat, zot tou, zot pou zwenn pou atak mousilman. Bann sahaba poz kestion, "Ya Rasoulallah, eski nou pou ti lit sa lepok la?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, okontrer, zot pou boukou zot. Me selman, zot pou koumadir enn ekip lamer." Ki vedir sa, zot pou koumadir enn ekip lamer? Rasoul dir, zot pou atase, zot leker pou atase avek dunya, din pou vinn enn zafer segonder pou zot, savedir, din la, koumadir, parey kouma zordi. Boukou dimoun, seki nou apel zot koumadir part-time Muslim. Ki vedir, savedir kan li gagn enn tigit letan, lerla ki li pou pratik so din. Li pou gagn bien enn tigit ki, kan inn ariv ler swala, li pou fer tou seki ena dan so posibilite pou li ale fer so swala. Swa kan li pou al travay mem, li pou gete sipa li pou gagn so jouma, sipa li pou gagn so 5 ler swala. Savedir sa li vinn namaz la pou li, li vinn enn priyorite, so din avan pou li. Rasoul sallam, li dir, sa kiksoz la, parski zot pou tro atase avek dunya, akoz sa ki tou pou atak zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa oummat la, bann Zwif, li diviz an 71 parti, bann kretien, zot finn diviz an 72 parti, e li dir, mo oummat, zot pou diviz an 73 parti, Rasoul sallam, tou pou dan lanfer, exsepte enn sel group, ما كان عليه أنا وأصحابي. Seki mo ete zordi, mwa ek mo bann sahaba, savedir seki sa semin ki Rasoul finn trase pou nou la, seli ki swiv sa, atraver, premie, Koran, deziem, ek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul kan li dir pou ena enn sistem lerwa monarsi, Rasoul kan pou ena, koumansman pou ena bann bon lerwa, bann lerwa ki pou azir avek zot pep, avek lazistis. Apre sa, Rasoul kan zot bann finision pou ena bann move lerwa. Kot zot pou opres, zot pou oprim zot pep. Pou ena bann move lerwa, ki sa bann move lerwa la ki zot pou fer zot, zot pou opres, zot pou oprim zot pep. E sa, apre sa, lerla ki pou ena sa sistem rwayal la, kot li pou termine. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pou ena seki nou apel sistem khilafa ki pou redibout, ki pou rekoumanse. Savedir, la, kot nou ete la, se nou dan enn sistem kot sistem khilafa la finn kraze, me pa devan, nou pou ena enn sistem la ki pou redibout, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform sa so oummat. Taler ti mwa, nou pou reget enn tipe kouma sa sistem la pou dibout. Avan nou kontigne aster, nou rant deziem kalite sign qiyama. Se bann sign ki finn fini vini dan lepase, e ki pe ankor kontigne, savedir dan nou lepok. Par exanp, Rasoul dir koumsa, pou ena zina, pou ena ladilter, ki pou fame. E zordi, nou trouv li partou, lor televizion, kan nou travers lor sime, nou ena lor bann billboard, lor bann poster, tousala. Nou trouv kot ena zina pou fame. Rasoul dir koumsa pou ena lintere ki pou fame. Parey, kan nou travers lor sime, swa dan televizion, par exanp, dir koumsa, swa ou pe gagn house loan, fasil, pou lamwatie poursan lintere, 1 poursan lintere, tousala, dimoman ki li pe dir ou ki ou pe rant dan enn sistem riba, enn sistem lintere, li deza enn sistem lintere, kot lintere li pou fane. Rasoul sallam dir trwaziem, zot pou fer lamizik vinn halal. Savedir, nou pou zordi boukou, ena, mem ki swa enn nasheed kot dimoun la li pe ekoute, dimoman ki ena, mem ena non Allah, mem ena ayat Koran, dimoman ki sa dimoun la finn azout lamizik ladan, li vinn enn kiksoz ki haram. Allah Taala dir, "Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillah." Kot ena parmi bann dimoun ki zot pou aste bann fos parol, zis pou devie bann dimoun avek sime Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou get bann sahaba, kouma zot ti pe fer ta'wil, interpretasion sa ayat Koran la, zot ti pe dir ki se lamizik avek sante. E kan qiyama, Rasoul dir koumsa, kan qiyama pou pre, zot pou fer lamizik vinn halal. Kan qiyama pou pre, zot pou fer lamizik vinn halal. Apre sa, ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan bann dimoun, zot trouv zot pe mont bann gran, gran batiman, alor atann qiyama. Kan zot trouv bann dimoun pe mont bann gran, gran batiman, atann qiyama. E zordi zour, boukou dimoun, nou ena konpetision la, an term individiel, kot nou, souvan bann dimoun zot met konpetision. Sa, wi, ena pli zoli lakaz, pli gran lakaz, tousala, se parey. E mem o nivo internasional, o nivo bann pei. La, nou ena konpetision internasional, kot sakenn pe met konpetision, kisannla ki pou mont pli gran batiman ki ena. Tou bann batiman ki ena, bann batiman beton, kan ou bizin enn inzenier sivil, li pou dir koumsa, so lifetime, se zis 75 bann ane a 80 bann ane. Savedir tou sa bann batiman ki nou gete la, se pa Burj Khalifa, oubien Zamzam Tower dan Larabi, tousala, savedir dan 75 bann ane par devan, parski sa, seki nou apel beton, li ena enn lifetime sa, li pou kras sa. Savedir sa bann la, li pa ena boukou letan pou sa batiman la, li dire ankor. Savedir, so lifetime, li ti, e Rasoul li vini dir li, kan zot pe trouv bann dimoun pe mont sa bann gran, gran batiman la, atann qiyama. E Rasoul sallam, so bann prediksion, kouma li ete, se exakteman koumsa mem li pou vini. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kan nou get mousalman azordi, kifer nou pe ramas sa bann kalite problem la? Par exanp, nou get Bourma, kouma bann zot finn koup mousalman bout bout laba. Premie, se ki mousalman an zeneral, li finn kit so din. E Allah Taala, li finn fini dir li, kouma to pou kit din Allah subhanahu wa taala, Allah Taala pou met enn lot ki ena lotorite lor twa, e li pou fer twa sibir bazes. Li pou fer twa sibir enn kalite bazes ki petet zame to finn trouve oparavan. Mintnan, kan nou retourn dan nou listwar aster, eski finn deza arive bann sitiasion kouma nou ena, kouma dan Palestinn, kouma dan Lasiri, kouma dan Bourma? Bourma, petet boukou zot finn get bann video ki ena, kouma bann zot finn koup bann mousalman bout bout, zot finn bril zot, et cetera. Letan nou get dan nou listwar, ena bann sitiasion ki finn arive pli pir ki sa oparavan. Par exanp, apartir lane 615 Hijri, nou ena seki nou apel bann Mongol, bann Tatar. Zot ki zot finn fer, zot finn, ti ena enn dimoun ki ti apel Genghis Khan. Li ki li finn fer, li finn ne dan lenor Lasinn. Lenor, enn tipe nor-wes, enn landrwa ki apel Turkistan. Aster la, apel li Turkistan. Ki li finn fer, li finn reini bann zot, zot ti pe enn ras ki ti kontan lager, ki zot ti pe lager ant zot touletan. Ki li finn reysi fer, li finn reysi reini tou sa bann tribi ki ena Lasinn la, li finn koumans konker. Li kone si bann la, li pa fer zot, al lager a lexteryer, savedir bann la pou al lager ant zot mem. Ki li finn koumans fer, li finn koumans fer bann konket. Li finn desann, li finn konkerir Lasinn mem premie. E zordi, sa, nou pe get Lasinn, kouma li ete enn gran pei, se soz ki Genghis Khan finn monte sa. Pei ki li finn mete kan li finn reini tou bann tribi sinwa. Deziem pei li finn fer, li finn koumans lager kont bann pei Umm Salman. Li koumans masakre zot la. Donk, nou ena bann pei kouma Samarkand, Bukhara, savedir tou bann pei kot Lislam ti arive ziska bordir Lasinn, e kouma nou dir, li rant dan enn landrwa ki li fer bann zafer, li masakre larme la. E li, dan so larme, li ti ena misie, madam, tou ti pe lager, bann Sinwa. E pandan zot, kan zot ti pe vini, zot ti pe masakre enn larme, zot ti pe koup bann dimoun bout bout, ena mem zot ti pe manz dimoun, ziska li finn pandan omwin la 30, 40 bann ane ki li finn mousalman. Kot li finn touy anviron plis ki 50 milion mousalman. Ozordi zour, malgre, e dan nou get ti pa dan Lasiri, kan ti pa ariv la 500 000, e dan Palestin, konbien finn arive, kan nou pran tou sa bann sif la ansam, nou pou trouv ki li pankor ariv 50 milion. E bann la zot, zot finn vini mem, vini mem, vini mem, vini mem, ziska zot finn rant enn bout dan Lasiri. Kan zot finn rant enn bout dan Lasiri, aster ki'nn arive, laba, zis avan Lasiri, savedir nou ena dan Liran, dan Bagdad, ti ena kalif laba. Ki zot finn fer? Zot finn pran kalif, zot finn met li dan enn moket, zot finn tourn li, zot finn pran seval, zot finn fer pas lor li. E zis dan Bagdad, zot touy lao 1 milion mousalman. E ki zot finn fer? Zot finn bril tou. Savedir bann libreri ki bann, ti ena bann gran, gran libreri ki ena, bann maniskri ki bann savan finn ekrir pandan, sepa, 600 bann ane. Tou sa bann maniskri la, zot finn pran, zot finn zet dan larivier. Kot zot dir enn larivier, ti ena larivier Tigris, e lot kote nou ena larivier Efrat. Enn larivier, li finn vinn kouler ble avek bann liv ki bann savan finn ekrir pandan plizier siek. Savedir la, nou perdi enn parti nou patrimwann, nou listwar. Lot kote, kot zot finn koup mousalman, zot finn masakre mousalman bout bout, zot finn zet dan larivier, kot larivier finn vinn rouz, larivier Efrat finn vinn rouz avek disan. Tou sa la, se par bann masak ki bann la finn fer. Savedir, sa masak la finn deza ena sa. Me selman, la, nou konpran enn zafer. Dan nou listwar, nou ena bann o e deba. Kot li enn trend sa. Kot mousalman, li pou bizin konpran. Kan li pou aprann so listwar, li pou konpran sa trend la. Nou get, par exanp, zis apepre dan lespas, nou dir apepre 40 a 50 bann ane apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot ti ena Zubair ibn Awam, gran sahaba ki Mubashirin bil Jannah, ki finn gagn labonn nouvel de paradi. So garson, Abdullah ibn Zubair, kan li ti proklam limem kom kalif, kot ti ena lager ant mousalman. Kot bann la zot finn kraz Kaaba, ti ena lager ki apel Ma'rakatul Hurra. Kot bann la zot, dan sa lager la, zot finn vini, zot kraz Kaaba. Kaaba net aneanti net avek bann katapilt. Sa se dan nou listwar ki finn arive. Parey koumsa mem, aster letan nou retourn dan sa lepok bann Mongol la, ti ena enn imam ki apel Ibn Athir. Imam la, li dir koumsa, kan mo pe ekrir listwar, li dir, mo pa pe kone, so lame parfwa pe al devan pou li ekrir, li anvi ekrir, apre parfwa li pe tir so lame. Parski li fer sitan mousalman finn gagn enn atrosite parey. Kot ena mem bann savan ki dan sa lepok la, dir koumsa, se Ya'juj wa Ma'juj ki finn sorti. Kot zot finn, letan zot pe gete, zot finn interpret sa kom Ya'juj wa Ma'juj, parski li fer, se enn, kouma nou dir, enn katastrof, enn kalver extraordiner ki sa oumat la zame finn arive pandan 600 ane, zame finn gagn enn bazes koumsa. E li dir, Imam Ibn Athir, li dir, mo ti espere ki zame mo mama donn mwa nesans. Parski li fer, kantite masak ki pe ena, tou le lane pe tande masak, masak, masak. Bref, dernie ler, letan bann la zot finn fini rant dan Lasiri, zot pe desann mem, zot pe koumans rant dan Palestin aster. Letan zot rant dan Palestin, zot finn fini tou bann gran lafors mousalman ki ena finn fini. Bann la finn fini demantel tou, e anmemtan, popilasion osi, bann la finn raz bann popilasion, kot bann mousalman, boukou, enn gran parti, enn mazorite mousalman finn desann dan Lenn. Dan Lenn, dan sid Lenn. Parski ki fer laba, bann la finn gagn refiz, savedir kan bann la finn traverse, zot finn travers parti enn bout dan Lenn, so lao, kouma bann pei kouma Pakistan, Afghanistan, donk lontan nou ti apel sa Al-Hind Al-Kubra, Gran Lenn. Gran Lenn, savedir nou ti ena, li ti enn sel pei sa, ti ena Afghanistan ansam, ti ena Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, tou sa la ti form parti dan Gran Lenn. Savedir bann la zot finn travers par lao, bann Mongol, zot pe desann mem aster. E dernie ler, nou pou gagn enn gran savan ki apel Rizzuddin Ibn Abdissalam. Sa savan la, li, ki li finn fer? Li dir bann la koumsa, li, larme Lezip, dernie ler, dernie larme ki ena, dernie lafors ki ena sa. Savedir si bann la touy sa larme ki apel Lezip la, mousalman fini net, extermine la. Savedir zordi nou pa ti pou mizilman azordi. Li dir bann la koumsa, mo garanti zot lor nom Allah Subhanahu wa Ta'ala ki zot pou fer laviktwar. Donk, ki fer li finn donn sa garanti la? Parski li, li konpran sa trend ki nou pe dir la. Kot mousalman dan so lavi, ena bann o, ena deba, e kan pou ariv enn, kan mousalman la, li pou koumans sibir bann presion a lexteryer, ki pou arive, li pou rekonekte avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pou retrap li ena for, e Allah Subhanahu wa Ta'ala, li aster de so kote, zame li pou les so dinn tonbe, ni li pou les dinn la extermine. Dayer, Allah Ta'ala finn promet ki li pou prezerv Koran. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Donk, li ti enn savan, li ti konpran sa bann prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. E premie minis, lerwa Lezip, ki apel Qutuz, li pe fer so military council, avan, on va dir, bann la pe vini, bann la finn avoy sink anvwaye, bann Mongol finn fini avoy sink anvwaye, li dir bann la koumsa, soumet nou Lezip, nou pa pou masakre personn. Zot soumet nou Lezip trankil, nou pou vini, nou pou zis pran pei la, setadir nou pou pran kontrol pei la, nou pa pou masakre popilasion, nanye. Sinon, nou pou vini, nou pou masakre zot tou. Enn, nou pa pou kit. E bann la, kan zot ti pe vini, mem zanfan, zot pa ti pe kite, ni vie dimoun, ni bann madam. Mem bann madam ki ti an vwa de fami, bann la ti pe fann zot vant, ti pe tir zot ti baba dan zot vant, ti pe touy zot ti baba. La, li montre nou kalite masak, nou finn gagne oparavan osi. Bann la, aster, letan zot pe vini, mem aster, letan zot finn avoy sa sink anbasader la, Qutuz ki finn fer li, li finn pran bann la, li finn touy bann la, sa sink anbasader Mongol la, e ki li finn fer, li finn pran zot, li finn devers zot anba lao, li finn separ zot latet avek zot likou, li finn met zot a lantre de Lasiri. A lantre enn bout, setadir bann la finn fini konkerir enn parti teritwar, enn bout ki zot pa ankor konkerir la, li finn met sa dan sa lantre la. Koumsa, li finn montre bann la, setadir la, pena okenn negosiasion, pena nanye, ena zis de zafer, lager. Pena nanye apar lager la. E la, ki li finn fer, sa imam ki apel Izz ibn Abdissalam, li ki li finn fer, li finn motiv bann mouselman, li finn met seki nou apel roh al-jihad dan zot. E kan li finn met sa roh al-jihad dan zot la, bann la, zot finn lev larme, zot finn lager. E kan zot finn touy larme, kan zot finn klas, zot finn klas dan Palestin. Dan enn landrwa pre avek Baitul Maqdis, pre avek Masjid Al-Aqsa, sa landrwa la apel sa Babul Lud. E mouselman bizin aprann sa landrwa la bien. Babul Lud, Ain Jalut. Ain Jalut ki ete sa? Sa mem plas kot Daoud alayhi salam, li ti touy Goliath. Daoud alayhi salam ti touy Jalut. Sa mem plas, bann mouselman, zot finn aret lanpir mongol, sa dan lespas, nou dir, 40, 50 bann lane lager, kot bann la zot pe vini, zot pe touy tou. Zot pa finn gagn personn ki resi aret zot. Se premie fwa ki zot fer enn defet dan zot listwar. Kot mouselman aret zot, met enn fin. E sa mem plas kot Isa alayhi salam li pou touy Dajjal. Mem plas. Savedir pou demann nou ki pou ena. Rasul nou dir koumsa, khilafa pou ena. Rasul dir koumsa, kan pou ena, kan enn lerwa li pou mor, pou ena so trwa zanfan ki pou lager monarsi, khilafa. Zot pou lager sa pre kot Kaaba. Pou ena enn lager ki pou eklate, sakenn ena so larme, kot tou, zot tou, tou trwa lerwa pou mor. Finalman, ki pou arive? Bann la pou bizin enn kikenn depi Quraysh ki pou vinn, pou pran lotorite Umma lor so latet. E Imam Mahdi, sa lepok la ki arive li, li finn sorti depi dan Madina, li finn vinn kasiet dan Makka, enn bann la pe rod li pou touye. A se moman la, ki pou arive, bann la pou tir li dan kot li pe reste, dan so lakaz, bann la pou amenn li devan Kaaba, zot pou fer bay'a avek li. E kan zot pou fer bay'a avek li, la ki pou arive la, premie zafer, nou ena seki nou apel khilafa, la nou gagn lespwar ki revini. Premie, khilafa revini. Deziem, tou bann, zordi zour nou gete, nou trouv kot partou mouselman finn perdi. Savedir ki li swa Afganistan, ki li swa Lirak, oubien Lasiri, oubien tou bann pei la mouselman, zot, nou trouv kot nou ena bann dimoun mizilman, me selman nou tou kone ki zot pe kontrole par ki swa Amerikin, ki swa Eropeen. Savedir, bann la ki dikte zot. E si bann la, si zot pa ekout bann la, ki pou arive, bann la tir li, nek ranplas li par lot. Nek sinpleman zis pou bous lizie pep la, met enn dimoun ki ena nom mouselman ki par devan. Donk, bann la zot pou rekonkerir tou sa bann pei la. Savedir pou ena enn sel dimoun, enn sel amir ki par devan, ki pou okip tou, se an la personn de Imam Mahdi, e osi nou pou ena larive de Isa alayhi salam, ki kan li pou vini, li pou touy Dajjal, li pou touy Ya'juj wa Ma'juj, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou redonn sa ummat la so izzat ki ena. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك وفي كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين. اللهم وعلى النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.